Небо на снег упали краски, И засиял теплом и лаской Маленький город мой. Где я была, неважно, Где побываю я, неважно, Я все равно вернусь однажды, Снова вернусь домой. Здравствуй, Якутск, как ты живешь? Мимо бегут года, не оставляя следа, словно мгновенья. Здравствуй, Якутск, старый мой друг, ты молодой всегда. Я поздравляю тебя с днем рождения. Күндү көрөөчүлэрбит, Здравствуй, Якутск диэн ырыаны иһиттибит. Оттон бу ырыа хас биирдиибитигэр олус чугас. Ханна да ыраах тэлэһийэ сырыттахпытына, биһиги Дьокуускай куораппытын, Сахабыт сирин ахтан-суохтаан кэлэбит. Бу ырыаны биһиги истибиппит хайы-үйэ быйыл 20 сыла. Итии сиҥэҕэрдэ буолуохтун бүгүҥҥү биһи студиябытыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Саина ыалдьыттыыр. Эҕэрдэ! Эҕэрдэ Саха сирэ эһиги Саха телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна бүгүн биһиги студиябытыгар Саина ыалдьыттыыр. Саинаны айар үлэтэ 20 сылынан үөрэн-көтөн тураммыт норуотун аатыттан итии эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ уонна бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ атын чаас былаһын тухары олус үчүгэйдик истинник кэпсэтиэххэйиҥ. Бүгүн эн бу чугас дьонуҥ доҕотторун кэлэн олороллор уонна эн айар үлэҥ сүгүрүйээччилэрэ кэлэн олороллор. Олус үчүгэй. Дьэ уоннаттан долгуйуу да бар. Долгуйуу бар. Долгуйуу бар. Аха, онтон биллэн турар, бу 20 сыл устатын тухары төһөлөөх элбэх эн элбэх ырыаны бар дьоҥҥор бэлэхтээтиҥ, ону ааһан өссө эн Сахаҥ сирин киэҥ сирдэринэн биллэрэн-көрдөрөн кэллиҥ. Онон биһиги наһаа үөрэбит, онон кэпсиириҥ да элбэх буолуохтаах диэн биһиги саныыбыт. Дьэ бастаан саҕалыаххайын биһиги мантан. Саина диэн ааттан. Саина диэн биһи билэбит, эн псевдонимын буолар. Дьэ, хайда үөскээтэ? Тоҕо Саина диэн буолла, ким ааттаата? 1996 бүтэһигэр аан бастаан клип тахсыбыта «Тапталы харыстаан». Онно ырыаһыт буолар быһыытынан бэйэм ааппын биллэриэхпин баҕарбатаам. Хадара Савинова Екатерина диэн олус простой уонна хадара киһи кыбыстар эбит. То? Ото хадара баар табыллан халыы хуа диэн. Екатерина Савина. Хуох, олох кистиэхпин наһаа баарбытым. Ол иһин өө ба толкуйдаан бараммын аат бөтөн ырытаммын Саина диэн Савинова диэн хаҕалынытыттан хаҕалынар эбит Са диэн. Екатерина бүтэһигэ. Оны холобур ааккын холбоон көрдөххүнэ оннук табыллы хуа. Кимиэхэ да табыллыбат. Ону бии хас да киһини кытыннык онньоон көрүппүт сөп. Араспаанньаҕын ааккын маннык холбоон көрөрө табыллыбат. Ону миэхэ хадара табыллан хаалбыт Сайына. Сайына. Үчүгэй. Оччоҕуна барар эбит диэн. Аны онно бии хадара сахалыы хоҕустартарыылаах Онно сахалыы курдук мин сайын от ыйыгар бэйэм төрөөбүтүм. Күн сирин көрбүтүм. Ол гынан баран хадара инниттэн маннык омуктуу, нууччалыы хуруйарга Сайыына ордук дии санаабытым. Онтон бу клипка тахсан баран телевизорга көрдөр да көрдөр, күҥҥэ уонна эргит да эргит, ону арай аҕам эрийэр. Ити эйиэхэ майгынныыр кыыс баар эбэ, бу эн курдук маннык мэҥнээх, хаддар эн курдук кыыс ыллыы сылдьар. Аа, майгынныыр, майгынныыр диэн ду, кистиибин ону. Онтон одноклассниктарым эмиэ этэллэр, ичи наһаа майгынныыр кыыс эйиэхэ баар Сайыына диэн. Эн буолбатах аны, эс эн хада хаба хайаан эн болук. Уох мен буолбатахпын. Барыта маннык кистэлэҥ этэ. Интириэһинэй баайт. Онтон дьэ хадда эрэ концертка ыҥыран киирэн барбыттарыгар ыйын кэники дьэ биллибитим. Дьэ билиммитим. Дьиэ кэргэммэр, аҕабар, доҕотторбор Сайыына диэн мин диэн наһаа соһуйбуттара. Чэ, оттон Сайыына, биһи эйиин холобур бу айар үлэҕин бу «Здравствуй, Якутск» диэн ырыанан ааҕабыт. Оччотугар эн була ол инниттэн оттон клибин тахсыбыт эбит дии. Клиппит кэники хойут тахсыбыта. Ол ата хайдах очону эн клиби аахпаккаҕын сыанаҕа тахсыбыккынан ааҕаҕын? Ол 97 сыллаахха аан бастаан республикатааҕы эдэр ырыаһыттар конкурстара буолбута. Якутск 97 диэн. Онно ол условиятыгар Дьокуускай туһунан ырыа баар буолуохтаах. Онон дьэ сыл бастыҥ ырыатын аатын ылбыта, Дьокуускай туһунан бастыҥ ырыа буолбута, туох да бэйэтэ элбэх бириэмэ бөҕөлөрдөөх ырыа, туох да бу ырыа бэйэтэ олорбута кыдьык даҕаны сүрбэ сыл буолла. Билин бу ырыаны кытайды да ыллыыллар, английскайды да ыллыыллар. Рэп, туох да туох диджейдар альбом бөтөн оҥороллор бу ырыаҕа. Ол бу ырыа бэйэтэ олох туспа олохтооҕо кыдьыктааны миигин оһохчу бээтик олорор. Кыайар-хотор онно дьон аан дойдуга олорон биһиги Сахабыт сириттэн биир дойдулаахтарбыт олус диэн ахталлар, бу ырыаны наһаа сөбүлүүллэр, махтаналлар диэн. Отун автордара кимнээҕий? Автордар былаана биһиэхэ куоракка төрөөбүт-үөскээбит Александр Болознев мелодиятын суруйбута, Николай Гринько тылларын суруйбуттара. Мы с тобой взрослели, мы с тобой солнцу песни пели, мы с тобой видели метели и оживали весной. Стерхами взлетали, желтыми листьями взлетали, белыми хлопьями взлетали. Только с тобой, с тобой. Здравствуй, Якутск, как ты живешь? Мимо бегут года, не оставляя следа, словно мгновенья. Здравствуй, Якутск, старый мой друг, ты молодой всегда. Я поздравляю тебя. Эн айар үлэҕин сиһилии кэпсэтиэхпит иннинэ өссө төгүлдьэрэ эн төрүттэргин, төрөппүттэргин баһаасы кэпсээр. Дьэ, аҕаҥ ол ата бастаан билбэтэх эбит эн клипкэ уһуллубуккун. Дьэ, хал кэпсээр ийэҥ аҕаҥ кимнээҕий? Ийэм бэйэтэ Елена Ильинична Ксенофонтова билин куоракка олорор пенсияҕа. Кини үс оҕо ийэтэ, хас да сиэннээх, хас да хос сиэннэрдээх. Кини бэйэтэ Чурапчытын төрүттээх. Мин төрдүлэрим төлөйдөр. Билиҥҥээҥи да билсэбит, киэҥ халыҥ аймах, бииргэ төрөөбүттэрэ 11-дэр. Онтон аҕам бэйэтэ Булунтан төрүттээх, Күһүр бөһүөлэгэ. Онно биһиги оҕо сааспыт ааспыта. Ол гынан баран биһиги оҕо сааспыт холобур кыһыннары оскуолаҕа үөрэнэр кэмҥэ хоту ааһар. Онтон сайын аайы биһигини ханна ыыталларый? Чурапчыга. Чурапчыга. Чурапчыга ыыталлар. Ол иһин буоллаҕына бу икки культура саха уонна хоту культурата кыра эрдэхпиттэн хайда эрэ баар буолбут. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ хоту табалар, дьүкээбил, ол Кэрэ айылҕа. Улахан манна киэҥ балык, онно холобур Чурапчыга кэллэххинэ күөччэх, суорат, олох традиция быһыытынан маннык чөбөтөк остуолга маннык уураллар. Онно киһи утуйарын саҕана курууту маннык ньуосканан ылан маннык ньуосканан ылан маннык сиигин утуйарын саҕана. Билиҥҥээҥи да олох Ол үгэс бар дии. Үгэс бар. Онтон биһиэхэ хоту холобур сухой эрэ үүт бар була, сгущенка эрэ бар. Онно ол ынах диэни көрөн биһи куотан бөҕөтө бастаан кэлбитигэр. Ол иһин ичи кырадахпыттан куруутун саха культурата, хоту культурата маннык бииргэ миэхэ иитиллибитэ. Иитиллибитэ. Ол иһин репертуарым баар инник киэҥ болу дии саныыбын. Сөп, оттон аҕаҥ музыкант? Аҕам бэйэтэ музыкальнай училищены бүтэрбитэ. Уонна кини олус үчүгэй джазовый музыкант этэ. Кини бэйэтэ саксофон, кларнет, уонна наһаа үчүгэйдик тахсан иһэн хомойуох иһин учуутала суох буолан хаалбыта. Кинини өйүүр учуутала Москваҕа ыҥырбыта кинини. Ону эмиэ хас да маннык конкурска кинини кытыннаран, олох туох да өйүүр аҕай этэ. Онтон аҕам билигин Үөһэ Бүлүүгэ олорор. Уонна Саха сирин республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Онно оркестрга иһин онньоон уопсайынан туох да байааҥҥа оҕолору ити детдомҥа үөрэнэ детдомҥа олорор оҕолорго эмиэ күүс-көмө өйөбүл буолар. Ото улата эйиэхэ иһин биир музыканы сахпыт киһи кини иэн этиэхпин сөп буолла. Оҕор да хата кини саксофоҥҥа оонньуурун истэриҥ буолуо, байааҥҥа оонньуурун истэриҥ буолуо. Оннук биһи курутун диэбитэр концерт этэ күн аайы. Олох концерт, туох да араас репертуар барыта, бөһүөлэккэ холуур барыта инник үҥкүү, ырыа, оны дьонум клубка үлэлээбиттэрэ. Ийэм бэйэтэ кульпросвет училищены бүтэрэн эмиэ дирижер хоровик. Ол иһин киниэхэ куруутун клубка холор. Кини Чурапчыттан кэлбит кийиит буоллаҕа дии. Ол иһин киниэхэ куруутун манна клубка хор бар, 60 киһилээх ансамбль бар, театрга оонньууллар, үҥкүлүүллэр. Олох күнү биһиги олох клубка эрэ хоммот эрэ дибит. Кыдьыктааны хонор да дибит. Отолох эн олох оҕор дахыттан ырыаһы булу курдук кымыһала тойдуга хааскаларга онноҕор бу аан бу погремушканы оҕо оонньуурун кытта микрофон кутук тутан туран баар эбит уонна олох оскуола үүнэ хааскаларга элбэх микрофоннаах турар хааскаларын бааллар эбит. Оннук эбит. Ол гынаар мин наһаа кыбыстар этим сыанаҕа тахсарбыттан. Мин баҕа санаам Туймаада ансамбл диэн көрбүтүм телевизорга онно эппитим сурук суруйбутум. Миигин баһаалыста Туймаада ансамблга ылаҕыт дуо? Мин сыанаҕа тахсыахпын баҕарабын. Эһиги маннык быыскытыгар, эһиги коллективкытыгар киирэн диэн. Ону эппиэт кэлбэтэ. Ол гынан баран тоҕон сыллаахха Юрий Егорович Платонов студия арыйбыт. Эстраднай ырыаһыттарга мастерской арыллынна. Дьэ, онно ол биһиги сүүрэн-көтөн кэллибит. Саха сириттэн барыттан кэлэн араас улуустартан кэлэн үөрэнэн, үчүгэй баайытык онно үөрэнэн, кыдьык даҕаны доҕордоһон, билиҥээҥҥи лыччы доҕордоһобут. Ырыаһыт идэтин баһылаан. Ырыаһыт идэтин онно мин баһылаабатаҕым. Миэхэ кытта наар маннык синтезатор баар этэ. Ону миигин буллаана бу манна пианистка эбиккин диэннэр олох туох да олох ол хаана аранжировка диэн хуо этэ. Барыта маннык тыыннаах доҕуһуол. Холобур, тахсан Юрий Егорович Платонов ыллыыр концертка мин онньуубун. Эбэтэр онно эмиэ атын ырыаһыттар тахсан ыллыыллар, мин онньуубун. Оннук этэ. Барыта тыыннаах. Сөп. Оттон дьэ Сайыына, айар үлэҕэ киирдэххэ, билигин бу биһиги сахабыт эстрадата, оттон шоу-бизнеһэ диэхтин сөп буллаҕа дии. Опсен оттон сыллата хайдан иһэбит. Ол эрэ бу билигин баар көстүүтүгэр хайдах эрэ бастакы хаҕаланыытыгар саҕахха иин турбута диэхпин сөп. Биллэн турар, эннинэ эстрада артыыстара бааллара, гынан баран хайдах эрэ аныгылыы эстраднай диэн. Ону дьэ хайдах хаҕаланна? Сайыына диэн аат эмискэ олох биһиэхэ республикаҕа эмискэ баар буола түстэ. Ити сүрбэ сыланнара диир, ой, киһи таайбат тааны. Кычык тааны аан бастаан ырыаһыт көстүбэтэҕэ. Дьиҥнээх сулус диэн өйдөбүллэр диэн киирэн өлбүттэрэ. Ааһа, холобур, эн онно бэйэҥ дьин сулус курдук санаммытын да холобур. Оттон биир холобур киһи барыта эйигин көрүөн баҕарар, киһи барыта эйигин ыҥырар. Хайдара атын ураты турукка киирии суоҕа да. Шоу-бизнес хаҕаламмыт быһыылаах. Аха. Тоҕо диэтэххэ, аан бастаан Харчы хамсыыр кэмэ. Аан бастаан аат тахсар эбит сөп. Аатын онно-манна дьэ телевизорга көһүн да көһүн, альбом тахсар. Онтон гастролга кэллэххинэ, дьэ дьон эйигин көрө кэлэр эбит. Ити холобур атын туспа хайысха буолан тахсыбыта Саха сирин эстрадалара кыдьыктааны. Мин онно бэлэмэ суох этим. Кыбыстар этим онно олох сыана атаан хаҥарбат да киһи этим, олох атаан туттубат, хаптыбат диэбит курдук ол иһин барыта маннык сыллар тухары үөрэнэн, үөрэнэн кэллэҕим дии. Ырыаһыт буоларга, дьиҥнээх артыыс буоларга. Сөп, оччотооҕу кэмнэртэн чэрэ ахтан санаан ааһыахха ньыра. Манна эн доҕотторуҥ кэлэн олороллор. Дьэ, аан бастаан тэҥҥэ бииргэ ылласпыт доҕотторуҥ бааллар. Дьэ, кэпсээммитин хаҕалыаххайыҥ. Тоҕо сыллахха мин студенны кэлэрбэр 19 корпуска земляктарбар 600 хаасар хоска ыдьыты кэлбитим. Онно биир биһи дэриэбинэ уолаттара бары меломаннар. Ону кини Иванов Коля диэн ол маннык кассета көрдөрбүтэ. Халлаан күөхөннөөх этэ. Ди? Бу хахалар наһаа мощный музыка оҥорор буолбуттар. Бу маннык звезда баар манна диир. Мин хаһан кэлэ дьон сразу холус диэн көрдөҕүм дии. Киһи маннык чугаһаабат, тон үөһээ көрөр холуһа дии санаабытым. Ону оннук жаттан онно били аныгылыы баайын оһолуут ким диэн эрэ тики-таки чок-чок батта. Оны истэ балдей бөҕөтө. Онтон биир сыл буолан баран уже биһи группа тэриннэхпит, онно уже мен ол уолбун хол кини аны маннык этэ дьэ холобура ким үчүгэй записьтааҕый диэн. Ону конкурс курдук буолааччы бэйэбит кырдыбытар. Бу Кемеровойтан үчүгэй запись ылбыт, бу дискотека бу кини музыкатын холбообут игин диэн ди. Ол быһыытынан ол дискалаах ол мин кассеталаах мин кыайбыт курдук буоллаҕа киниэхэ кассета бар. Онтон буоллаҕына мин кинини биир сыл буолан баран тэҥҥэ гастроллаатаҕым. Ону мин кыайан турардаах. Кыайан кыайан тураҕын. Кини киниэхэ кассетата бар, мин була кинилиин гастроллаатаҕым. Атоннук була. Аны буоллаҕына төрдүҥ Ньурбачааттар бытты дии. Мин эһээм аҕам өттүнэн Ньурбачаан, Савиновтар. Мин Ньурбачааммын. Аны буоллаҕына бу Леня Ньурба биир сайылыкка эмиэ улааппыппыт, уонна кини эмиэ күһүр. Аны сайын эмиэ күһүр. Ньурбачаан күһүр, хайдах эрэ маннык. Ол барыта биир кэм ситим курдук. Барыта биир. Ханна да бар, онно кэлэ турар. Буолар эрдэттэн хууруллубут. Чурапчы көһөрүүлээхтэр эмиэ эмиэ холобура эһэм да эбэм холобура эмиэ. Оннук бу онно хибэстээбит эбит диэн атын. Биһи бастакы гастролбут Сайыналын биһи хаҥа онно тэриллэн ыллыы туойа дьэркэммитигэр Алексей Павлов Алексей Павлов бригадатыгар киирэн. Алексей Прокопьевич Павлов тугар Бөлөҕөр. бөлөҕөр киирэн биһи оттон бу чугас улуустары, илин эҥэрдэри тэһин кэрийтэлээбиппит. Центральный улуустары бардын кэрийбиппит. Киин улуустары бардын кэрийбиппит. Оннуттан сайынан күннээн күнэхтээн хүддэр кэмэтэ. Ону биһи тэбистэнгэ отто хаалсуоххабыт эмиэдэр уолаттар буоларбыт быһыытынан Антоннун шубадык дьинэн гастроллааппыт. Хаам улахан гастрол биһи холата. Уонна биһини киуе хайдарбытыгар эмиэ туора стимул биэрбит этэ. Олен тон эмиэ шубай бириэмэлэр диэн ахтан Киһи үлэлээтэҕинэ маннык ситиһэн сүбэбиттен санаа кэллэҕэ дии. Сөп, оттон оччолорго чахчы даҕаны дьэ барыы кэлии элбиир. Аха. Ити Саҕаланан эрэр. билиэтэргэ ырыаһыттары ыҥырар, хаччы киирэр, хаамар кэмэр буолбута и. Сөп. Оттон дьэ ити блин Антон тики-тики чол-чол диэн ырыаны диэн этте. Ити оттон теория автордара Герман Хатлаев. Хатылаевтар ырыалары Уонна дии. Семен Данилов тылларыгар. Дээх интириэһинэй ити судургу баатыллардаах курдук эрээри олох өйгө хатанан хаалбыт ырыа. Эмиэ аан бастакы хит. Истэбит да. Ыллыбыт да. Тылларын өйдүбүт. Тики-таки чок-чок. Таммах, таммах, таммалыыр. Тики-таки чок-чок. Таммах ирейлыыр. Тики-таки чок-чок. Сылбайуну хариһэр. Тики-таки чок-чок. Сардаҥалах сасиһэр. Тики-таки чок-чок. Теки буку чичик-чак. Тики-таки чок-чок. Теки буку чичик-чак. Тики-таки чок-чок. Теки буку чичик-чак. Тики-таки чок-чок. Чабурҕастарыллан. Бу бу ырыаны өйдөөн кэллим. Тоҕон тоҕо сыллаахха Зодиак Рекордс диэн баар этэ. Онно Союз Рекордс диэн Москваҕа биллэр корпорациялар бааллар этэ. Бу ырыаны нууччалыы тылбаастаан бараҥҥын биһиэхэ биэр диэбиттэрэ. Ону тү өйдөөн кэллим билигин. Ол саҕана маннык бу российский шоу-бизнес да саҥарды тахсан эрэр буллаажы үчүгэйдик. Союз дии-диэттэн Союз, альбом батахтар аха. этэ. Союз бөҕөтө. Союз мунньар этибит. Кассета, ха, ону Москваҕа көтөн кэлэн бу нууччалыы тылбаастааммыт Николай Гринько эмиэ тылбаастаабыта. Ол иһин бу ырыаны баран саҥарды биэрэн истэхпинэ кризис буолан хаалбыта. Ол союзпут табылла хаалбыта. Онон наһан оны Петрен тубунна кэлэн нууччалыы лыһыдьаан ол сенен эн бэйэн культуран тылларын бэйэн маннык ырыаларгын үөрэтэҥҥин биһиэхэ көрдөр диэбиттэрэ. Интрени бай опсен переходной маннык период көтүбэспитэ. Ото ырыаларгын хайдах талааны же репертуаргар? Таптал тематын сүрүнээн талаҕын дуу, эбэтэр нарын ырыалары дуу, эбэтэр ото ити билин холобур ыллаабыт ырыаларыҥ сэргэх тэтимнээхтэр. Мин ырыалары опсенан бастаан мелодиятын истэр этим аан бастаан. Онтон кэнники ти тылларын олох тоҕолоон истэр буолбут. Барыта маннык сырдык настроениелаах, хадара маннык барыта позитив тыллардаах ырыалары талар буолбутум. Барыта кэлэр, барыта үчүгэй, барыта сырдык. Манна эн үөлээннээҕиҥ эмиэттэн бу бүгүн күҥҥэ диэриттэн эн мин дэһэн бииргэ үлэлээн кэлбит Оҕо хааскытыттан билсэр. Өссө оҕо хааскытыттан аһааччы дьэрэ Валентина Романова чыскыырай хаһааста. Катялым биһи бисиспит ыраатта үйэ буолла буолу. Аҕыһын алта, аҕыһын хэти сыллартан саҕалаан. Аны Катя Сайына оччолорго уп-уһун суһуохтаах хап-хатыҥа кыыс этэ. Ону педучилище номер два диэн баар. Онно буну музыкальный отделениетар иккиэн абитуралааппыт. Онтон этэҥҥэ үрэхми хомуска оонньоон киирбитим кини бар тохпа тохпа Оны бии сөхпүппүт аа. Би онно просто дьарыктан да дьарыктан туохта санатина бөҕөтө. Кини буллааны кэллэ онно хомуска оонньоото онно киирэн хаалла. Би онно наһаа хаһан да умнубатахпыт ол түгэни. Ол курдук буолна мин хаһан да төрөөбүт күнү ылбат этим. Аны биирдэ буолна төрөөбүт күммүн буолна Катя миэхэ буолна сандалия бэлэхтээбит. Ону өйдүүбүн ээ, маҥан уонна халлаан кыаҕа, сырдык халлаан кыаҕа, маннык бретелькалардаах. Наһаа сөбүлээбитим, онно ханна төрөөбүт күн подарок оҥороллор эбит дуу диэн. Ону Ити хас сыллаахха диэтиҥ? Тоғын, эй, хух. Аухан алта. Ой, кемнерге дие. Училища кирен баран. Ахсыс класс кэнтен. Ахсыс класс. Отоҕор студент киһиэхэ иһин бииртэн этэргелы стипендията кыра булла. Оны атах таҥаһын сандалини билэхтиире оттон. Оны мен хат үйөрбүтүм чүөн багайы класс багай туох. Халгын кэлбитен чуларга. Оны бейтен кап катыңгы ренете. Нап нарын. Онтон же кадара олохпут маннык биһине арартаймс бите. Олохпут суола. Онтон бидде буна мындагайга айаннан тиен кирде. Телефонун өйдө аны Катябын дем мындагайга ыжытты бардым дин. Эйха түһөм дейт. У демин өрдүм агай. Аны шабаты кеһә аны охок оттулдан бүтүн кенне хабылды бүтүн кенне көрсөтөбүт хытанара. Аны этер. Бу билин буна олох атын кайыска бара. American boy инде. Ырылары истиякканады, онто үйәнекканады деп. Да, инде мен ачылыгы не меха. Ачылыгы комбинация чоңда. Да, да. Мен ачылыгы ырыгыт эстрада ырыгыты булу мен дихана это. Мен кадar. Ана мода деп таңдар Валентина. Олох кеп кынырык кожын, тугара кожыны куркын. Өйлө ката хамтары. Да, онтум болан эми олохпут эми кадар тейтен бисте. Онтум болан коракка киремем же мен тогухон лихи 90-е коракка же кавада гада таш таш таш. Онна тока юрүгүс болот киен. Мастерской. Кына кирен калым еринен калдым. Оны буна театрга урукку былдыргы театр бute тиебин. Оны буна Катяны көсөчүбүн. Ага, антон же сайыны жана аттам утарты, жана олох аты атын атын да хайыска. Аны буна Москва биле токтоптум. Кинилерге токтоп келгеменен Европаттан. 2010 жылда. Ага. Европа 11, 12, 11. Ага. Аны келем баран же Катяны же давай тухтеме токуйдукка, аны мен биле клубтарда булам же. Аны буна бин концерт оңрукун бары оны хайыбын дем булды. Ну, оңорун дем булды. Площадка беребит хайыбыт ден. Ага. Аны улабны Катя кадам Катя концертин кадда хатан теребит ту. Улахан басталиса дем булды. Да? Теребит. Все, аккастама. Аны мен радио оле дейdi. Этно радио ден араллаха жибита Москва онна ведущий даутын үйін. Ол быгыр. Ытачы бол. Аны бұны онның шөбә концерт онды бұд. Оны дөсө культуралар келин тергәтләр. Телеканал Культура. Оны келин бихеме передача оңробут, onun давай ванды клуб дом дет. Денга оғыла бүттен болды. Онна ме концерттер едибит, оны чөбәт оғыла передача тақсыбыта, оны дөсө бир үше тоқтақ бітіп, оны түгенне біле Владимир Молчанов кухулу. Ага. Закрыта тусовка буттара. Оны вана Катяны вана вана мен балттым эндем болды. Оны балттым. Балттын ылдыр да эндиллер. Ага. Аны вана ылдыр инде Александр Липницкий. Липницкий, онна ким? Артемий Троицкий. Артемий Троицкий. Ажахай үчүй тусовка. Критиктер, музыкальный критиктер. Аны закрыта тусовка мәне келде бә похтан. Кухня була бит, туспа кухня. Оны ылладың. Ой, оны мен тар бите. Эжиим болырым быт. Импровизациялы бит, импровизациялы. Кидеме котугулу мен сакалы хадары чөбайтын импровизация бут. Амбастыка импровизация тети. Ага. Аны вона поспреславлен бран десе жарыктамы пин нәфер питисле фитигин трехне байта. Оны мен кәгеним барбаңы ян ябыт ударнынга. Оны бұны еще бә саксофонистка бите. Все усынан еще бә вечеринка бу бута. Оны бұны Владимир Молчанов бихнен трехген белетен передача. Сюрик көтөн кәлбите онна. Я живу 60 лет, почему я вас не знаю, дейбите. Онта же ыңырыны тупупутти. Кини передача тигер. Телеканал Мир деньги. Уллан. Для того, чтобы представить вас сразу же, покажите нам что-нибудь, исполните что-то, чтобы зрители наши поняли, что меня так поразило и о чем мы говорим. Kanna, inni nän siredähtä, bär syrähtä, börarötö. Мин Валя махталым кыдьыктаан улахан тоҕо диэтэхэ аан бастакы импровизация кини миигин чугаһаппытыгар, ыҥырбытыгар уонна итэҕэйбитигэр мин махталбын олох Валя. Дьабатан сайына. Бу холобур саҥа саҕалыыргар өссө кимнээх дьэ эйин тэҥ кытта тэҥҥэ дьэ ыллыы сылдьыбыттар дьэ ол ким кимҥэс кимнээх саамай тахсан эмиэ ааттара иһиллэр этэй. Биһиги Бу Валентиналаах Сергей Ик саптаах Сергей өссө туох биһиги кимнээх баалларый? холобур маннык кыыс ырыаһыт диэхэ олох дефицит этэ. Ол иһин Клим Федоров миин группа тэрийэн Аскалон Павлов, Байбал, Бүөккэ Бөтүрүөп буолан күүстээхтик гастроллаабыппыт. Кыыстара эн. Кыыстара мин эрэ. Онтон дьэ хас да сылы икки сыл гастроллаан баран мин сылайдым диэппин кэннэ өйдөөбөтөхтөрө миигин. Онтон дьэ Варя Манатова кэлбитэ, онтон Максима кэлбитэ. Ити курдук дьэ элбээн испиттэрэ. Ол онно кыдьык уох атылар ырыаһыт кыргыттар. Ол иһин Бу билигин аҕай Валентина ылыын үчүгэй баатык уруккугутун ахтан аһардыгыт, эһэ дьэ бу Москваҕа тиийэ дьиэбит. Оттон дьэ кэнники дьэ кини Лондоҥҥа элбэхтик барар кэлэр буолла, Англиянан эн буллаҕына эмиэ дьэ кыраныссатаһынан элбэхтик айанныыр Японияны Япониянан, Канададан Канаданан дьэ эрэ сырыыларгыттан кырда кэпсээрэ. Аан бастаан ити барта туохтан кэлбитэ. Холор эстраднай ырыалары эрэ ыллаабакка диэн булу хантан эрэ уһуктан кэлэр эбит киһи. Ону ти Савый диэн ойуун баар этэ, эбэҥкилэр ойууннара. Ону кини камлаанитыгар, кини обрядыгар түбэһэн хаалбытым. Ол кэнниттэн энергия киирбит диэн бэлиэтээбиттэрэ дьоннор. Ол гынан баран мин өйдөөбөтөҕүм ол энергия киирэр, тутуох киирэр, бу гынан баран этин маннык буолан хаалар эбит. Олох тохтообокко хамсыыр эбит, интириэһинэй баайы. Онтон кэнники биир сыл буолан баран ити хотугул ырыалары истиэхпин баҕарбытым, ыллыахпын баҕарбытым, түүлбэр түһүүбүн, араас түүллэри түһүүгүн, ол иһин ити хадара уһуктуу диэн баар быһыылаах. Ол иһин ол кэнниттэн сөптөөх дьоннору көрсүһүннэрэн киирэн барбыттар. Мин санаабар барыта маннык үөһэттэн бэриллэр. Ол иһин бу эн суолгар барыта туох да холобур барыта көрсүһүү мээнэ буолбатах. Ол иһин суолталаах буолар. Ол иһин бу манна бу кэлэн олорор табаарыстарым, доҕотторум миэхэ эмиэ таах мээнэ кэлбэтэхтэр дии саныыбын. Ол иһин хас биирдии бэйэлэрэ эмиэ туспа кэпсээннэхтэр уонна кэпсиэхтэрэ диэн саныыбын. Тоҕо эбитэ буолар. Дьон, онтон биһиги бастаан саҕалыаххайын, баһаалыста Максим Ильич Дудкин кэлэн олорор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Кэрэ, баһаалыста, Сайыналыын хайдах Сайыналыын 2005 сыллаахха билсиспиппит, өйдүүрэ да суоҕа да. Но бэйэтэ көрдөөн буллаҕа дии миигин. Мин булла туохха ити сыалы бу республика делегациятын кытта Хабаровский Хабаровскайга барбыппыт. Салют Победы фестиваль был да, зональный. Ол иһин буолла ол онно автобунан бардахпыт дии. Онно ол Алдаҥҥа тохтообуппут. Общежитиеҕа миигин киллэрбиттэрэ дьэ олоробут. Онно буллаан миигин этилэр Максим эйин көрдүү сылдьаллар. Ким көрдүүр эйигин диибин. Альбина Михайлова Дегтяреваны көрүстүм. Кинин кытта сэһэргэ сырыттыбыт. Бииргэ сылдьар буоллаахпыт. Эһиин көрдүү сылдьаллар, көрдүү сылдьаллар, вообще наадыйаллар эҥин дииллэр. Гостиницаҕа духанды, оттон миэ кэллиннэр, если наадыйар буоллахтарын диэн. И как раз Сайыным кэлэр. Онно этэр буоллаа, о, Максим дорообо эҥин диир. О, эйин кытта наһаа билсиэхпин баҕарабын диир, ырыаларгын ыллыахпын наһаа баҕарабын диир, үөрэниэхпин наһаа баҕарабын диир. Онно хайыахпын, ну давай диибин, мастер-класс сразу на ходу. Оҥордубут горловое песнопение, онтон буоллаҕына өссө бэлээх уммутум диибин Сайына бу биһиги бу таба муоһуттан оҥоһуллубут оҥоһук диибин, ол иһин бу эйигин харыстыһырыттын уонна эйигин үөһэ көтүттүн диэн. Оттон вообще мин Сайынаны санаатахпына бу хотугу норуоттар культураларын сүрдээх билигин уже билэр киһиннэн дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу кини хас аайы бу Аллайыаха улууһугар кэллэҕинэ биһин аайы үөрэбит. Ити хас да түгэннээх хаста да кэлэ сылдьыбыта. Кыһыҥҥы да өттүтүгэр кэлэ сылдьыбыта биһиэхэ. Сайыҥҥы да өттүтүгэр бу биһи айылҕабыт ураты туундара буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына ол сайына хайаатаҕына кэллэҕинэ күүс ылар, дьоннортон бу иһиттэхтэринэ, кэпсэттэхтэринэ уонна буоллааны биһи бииргэ сэһэргэһэн олорон бэйэ-бэйэбитигэр мастер-класс бэрсэн, миигиттэн үөрэнэн, ылан, кынаттанан көтөр диэхпин баҕарабын. Онтон буоллаҕына иһин бир туга түмүгэ көстөр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына наһаа үөрэбин. Хаста да ылласпыппыт. Биһиэхэ бу кини саамай күндү бу хоту биһи бу культурабытын илдьэ сылдьар диэн билиҥҥи бу эстрада ырыаһыттартан диэн. Ол иһин бу аан бастааҥҥыттан мин кинин кытта хаҕалаабытым. Онтон ити бэйэм Дмитрий Лебедев, ну, элбэх артыыстары кытта. Ол иһин, ну, самый мин бу Сайыынаны кытта. Тоҕо диэтэххэ, кини ити Канадаҕа, оттон соҕуруу атын да дойдуга бардаҕына биһи культурабытын үөһэ таһымҥа таһаарар диэн. Биһиэхэ кынат курдук. Ол иһин буоллаҕына мин барыларыгар көмөлөһө сатыыбын. Бу бэйэм кыайан кыаҕым да суох буолан дуу, эбэтэр бириэмэм суох да буолар курдук иһин биир кинилэр бу салгыы тураллар буоллахтара дии. Киһи творчествотын, бу биһиги хотугу норуоттар творчестволарын кинилэр үөһэ кынаттатан иһэллэр. Ол иһин сайдыы бара туруохтаах. Ол иһин мин диэтэхпинэ наһаа махтанабын. Бэйэм үөрэнээччибэр. Себатын эһиги очутуор иккиэн бииргэ ыллаабыт дуэттаахыт, да, Максим Ильич? Ыллаан. Да, чөчө ырыа көрөбүт да. Аа, бу бачча ырыаһыттара артыыста тутан олорон киһи хайаан да ырыа истиэн баҕарар. Мин аҕадалехпин баарабын Максим Ильич тоҕо диэтэхэ эн ырыаларын, эн туох баар үөрэппит миэхэ билиилэрин олох туһалаахтар. Онна бу сотору кэминэн мин саҥа альбомум тиийэн кэлэр Канадаттан. Онно эн ырыаларын эмиэ киирдилэр. Оо, хаш. Истер олорон баара курдук наһаа үчүгэй. Сүрбэт үөт тылынан ыллыы сылдьабын билигин. Сүрбэт үөт омук тылынан ыллыы сылдьаҕын сэ. Дьэрэ, ону дьэ хайдах бу турукка киирэҕиний? Хайта ордук эйиэхэ чугаһый? Барыта кэминэн быһылаах. Биир кэмҥэ холобур эстраданан үлүһүйэ сылдьан кэники фольклор, онтон билигин джазнан джаз эмиэ үөрэтэ сылдьабын. Классика да үөрэтэбин. Уопсайынан музыкант быһыытынан элбэҕи барытын маннык үөрэтэ сылдьабын. Ырыаһыт быһыытынан. Уну маны сэргэ оттон Ханнык арылларым эбитэ билбэппин. Оттон киһи барыта билэр ырыаларын манна ыллаан иһитинэри хайаппылаажы. Холобур. Оттон аан дойду ырыатыттан истиэххэйиҥ аатырбыт Эдит Пиаф репертуарыттан быһардан. Оттон маннык кыдьыктааны билин түгэҥҥэ сөп түбэһэр сүрбэ сыл ыллаан бараммын сүрбэ аан дойду аан дойдуга сылдьыбыт эбиппин. Сүрбэ түөрт тылынан ыллыыбын. Ону бу нууччалыы таха я ни о чем не жалею диэн ааттаах ырыаны бэлэхтиэхпин баарабын. Кылгастык. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Ça commence avec toi. Браво! Наһаа үчүгэй. Себата сайына эн бу талааҥҥын, бу билиигин дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатаҕын, үөрэтэҕин? Ыччаттарга. Дьэ, ити туһунан кэпсээ эрэ. Үөрэппитим намна 12 сыл буолла. Бэйэм Москваҕа эмиэ үс сылы быһа үөрэнэн кэлбитим, бэйэм учууталлаахпын. Миэхэ дьиҥнээх айылҕа бэрбит, биэрбит куоласпын арыйбыт дии саныыбын. Ол иһин ону билэн бараммын, эмиэ атын дьоҥҥо үөрэтиэхпин баҕарбытым. Ол кэнниттэн үөрэтэрбин олус диэн сөбүлүүр эбиппин. Билигин эмиэ оскуолам үлэлиир, миэхэ араас саастаах дьоннор сылдьаллар. Түөрт саастарыттан Хэттон биир саастарга дылы сылдьаллар. Араас хайысхалаах, онно баҕа санааларын эмиэ тута сылдьар дьоннор кэлэллэрэ олус миэхэ күндү буолар. Сөп, олортон биирдэстэрэ Лариса Григорьева биһиэхэ кэлэн олорор, баһаалыста. Сайыны оскуолатыгар дьарык саҕаланар диэн WhatsApp ситиминэн туппутум. Уонна өр толкуйдаабаккабын сыртарга санаммытым. Бэйэм оҕо сааһым баҕа санаабын толоруом диэммин кирэмин үөрэммитим, чабатык дьарыктаммыппыт. Уоннаттан кынат биэрбитэ миэхэ. Оттон бэйэм элбэх оҕолоох ийэм быһыытынан, үлэһит быһыыбынан бириэмэ тиийбэт курдук. Ол да буолларыттан дьиэннэн, үлэннэн, оскуоланан тугунан муҥурдаммаккабын эрэ дьарыкпын саҕалаабытым. Үчүгэй баатык бэс ыйыгар бүтэрбиппит, концертаабыппыт. Онно улахан махталбын тириэрдэбин Сайынаҕа. Уже Эн бэйэҥ сөбүлүүн ыллыыгын. Оттон миэхэ сөбүлүүр дьарыгым буолар. Сөбүлүүр дьарыгым буолар. Икки конкурска кыттан турардаахпын. Бэйэм дьону кытта билсэбин. Музыка эйгэтин кытта билсэбин. Наһаа үчүгэй. Бэйэбэр наһаа туох приятные чувства. Чэ, бата Лариса, Сайына педагог учуутал быһыытынан хайдаа төһө кытаанаҕай? Учуутал быһыытынан төһө ирдэбиллээҕий? Ирдэбиллээх уонна күүстээх баай салайааччы үчүгэй. Бэйэтэ истиҥ баай истиҥ баайдык аһалларда дьарыкпыт. Эбэтэр эйин кытта олох маннык дьүөгэлии сыһыаҥҥа киллэрэн ордук эйин арыйар дуу? Оох. Аха, маннык түөт үс түөт педагог уонна үөрэнээччи диэн. Да, хим биир туох баар буоллаа дии, граница баар аха. Онон үчүгэй баа салайааччы ирдэбиллээх, конечно, уонна сыал-сорук турар даҕаны онтукпутун ситиһэ сатаатахпыт. Онтубутун барытын концертка, отчетный концертпытыгар көрдөрөбүт барытын. Хайда туттарга, хайда ыллыырга. Аха. Сөбөчөөнө билигин хас сыл буоллай дьарыктаабытыҥ? 12 жыл буолла. 12 жыл буолла. Ото Кэлики биирдии эрэ үөрэппэккэ холобур мин билин группанан тэрийэн үөрэтэбин уонна вокальный тренинг диэн ааттаатым. Тоҕо диэхэ миигин маннык үөрэппэтэхтэрэ. Мин сыллар тухары бэйэм бэйэбин булаһатаатаҕым дии холобур сыанаҕа хайдах хамсанарбын бу маннык эрчиллэн төһөнөн ыарахан ырыаны талаҕын оччонон эн эрчиллэҕин диэн курдук куруутун оннук мин сыаллаах этим. Онтон билин кэнники үөрэтэрбэр мин эмиэ үөрэнээччилэрбэр ону биэрэ сатыыбын. Олор уон күн иһигэр эбэтэр икки нэдиэлэ иһинэн туох эрэ маннык бу күүс-көмө буолан, кинилэр куоластарын арыйан, айылҕа биэрбит куоластарын эмиэ маннык сөпкө бэйэлэрин кытта билсиһиннэрэн интэриэһинэй баайы түгэннэр аны көрөргө, ону истэргэ, онно бу киһи бэйэтин куолаһын истэн соһуйара, үөрэрэ эмиэ олус үчүгэй күндү түгэн буолар. Себатон Сайына, эн биһиги бу эстрадабытыгар Оттон артыыс быһыытынан сүрдээн оттон бэйэҕин элбэхтик биллэрэҕин сөп да холобур ити журналистар кэккэлэригэр да буоллун хэп эйин интернеккэ да булан ааҕабыт отон бу Москва куоракка тиийэн поле чудес курдук оонньууга телевидениеҕа кыттыбытын туһунан кэпсээ эрэ дьэ Бастаан миигин ыллата ыҥырбыттара. Бастаан мин Москваҕа сылдьан эрэ туох бары мероприятие барытыгар кыттар этим. Босхо буоллун, айа хаччылаах буоллун барытыгар баран иһэр этим. Онно дьэ үчүгэйдик эрчиллибитим. Ол сахалыы тойуктуурга, хомустуурга, музыката суох, фонограммата суох ыллыырга эмиэ туспа эмиэ үлэ наада буоллаҕа дии. Ол иһин эрчиллии. Ол иһин туохтан да аккаастаммакка барытыгар кыттааччыбын. Поспредство мероприятиетэ барытыгар кыттааччыбын. Ол иһин элбэх маннык билэр дьоннордон хаалбытым Москва иһигэр. Ону биир кэмҥэ арай биир ансаамбыл руководителэ Истра диэн нуучча ансаамбылын руководителэ эн ханта сыдьааный бу биһэ эйигин ыҥырахпытын баарабыт поле чудеска үлэлээппит ыраатта дииллэр икки сылы быһа онньообуттар ансаамбылынан ону режиссерга эйигин көрдөрөхпүтүн баарабыт диэбиттэригэр түргэн баатык ыҥыра охсон түргэн баатык бу үҥкүүһүт уолаттары була охсон номер оҥоро охсон туундаран ылан көрдөрө охсон ааһан хаалбыппыт ол бастакы кыттыыта Онтон дьэ бу үҥкүлүү сылдьан, оонньуу сылдьан, ыллыы сылдьан продюсер кэлэн Борис Гальдендорф диэн бар. Бу Поле чудес аҕата. Ону ол киһи кэлэн эн төһө сололооххунуй декабрь ыйга диэбитигэр мин сололоохпун диэбитим, ону эн кэлэн онньоо диэбитигэр, хуо мин онньообаппын диэбитим. Бу барабан эргитэн онньоо диэнтэр. Мин ыллыахпын сөп диибин. Онньообаппын диэбитим, ону хуо би оннук условиялаахпыт. Туох баар ырыаһыттарын ырабыт дииллэр, ону эн кэлэн онньоо. Ону мин ыллаарыбын, чэ болдун кэлэн онньуом, билбэт эрээрибин. Мундара, мундара, миигин туулан тумара, эргиччи маҥан харек силэргэ куйар. Ону хасыр ол биир кофе иһэн бараммын аһаабакка сылдьыбытым ол күн. Түргэн баҕайытык ыллаан баран барыам дии санаатаҕым дии. Ону кыайа туран, кыайа туран, биттэн биир этапка бара туран, бара туран, ону олох куттаан тыаһан быылаах. Онно дьэ өссө биир турга аастын, өссө аастын диэн истэхтэрин аайы айуу хаһан аһыыбыный диэхпэр дылы. Онтон дьэ финалга тиийэн кэлбэр маннык саҕанньах кэтирдэ нуорканы. Тыый, оло баа санаам туолла. Хаһан эрэ урут эдэр сылдьан диэххэ маннык баҕа санаалаах этим. 2 метр уһуннаабы туолар мисс Якутия кыайыам этэ. Оччоҕуна миэхэ кэннибиттэн кэлэ маннык саҕынньах кэтэрдилэр уонна корона кэтэрдилэр диэн олох түүрбэр эрэ көрбөт этим ол баҕа санаабын. Кэлэн кэтэрдибиттэрэ. Ичи. Интэриэһинэй дии. Олох холор шубаны маннык пакекка иһин аҕалан биэрээччилэр бытта дии. Биһиэхэ манна лотереяларга. Онно кэлэн маннык ким эрэ кэтэрдэн кэтэрдии диэн ханаахы да хуо этэ. Ону чубата кэтэрдибиттэрин кэннэ олох оо олох били баа санаам туолла мисс Якутия буоллум диэн курдук. Онтон кэнники ти пристары бартын талаан ноутбук, телевизор, холодильник, ас. Отоло сайыны олор бартын көһөрөн аҕалан эрэр Онтон туох да икки бассыынанан бу синтезатор эмиэ онтон кэлбит бу. Бу синтезатор. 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 Синтезатор и ноутбук. 3200, еще 1800. Холодильник с продуктами потащите. Холодильник с продуктами потащим. Холодильник с продуктами, ноутбук, музыкальный синтезатор и ящик шампанского в студию! Сыччар барахсан олох тапталлаах. Олох абырыыр диэ. Музыкант киһи холтоһаамай буоллаҕа диэ. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэ, салгыы эмиэ кэпсэтиэхпит. Билигин биһиэхэ баһаалса дьэрэ Өлөөн улууһуттан Эбэҥки национальнай оройуонун культура салаатын салайааччыта Надежда Прокопьевна Николаева. Бастатан туран бу биһиги Саха сирин саамай чаҕылхай, кэрэ куота, далбар куота да эйэҕэс эбээ диэтилэр бүгүн ити эмискэ баҕайы иһиттим уонна кырдьык ис дууһабыттан туох баар өлөөн олохтоохторун аатыттан бу кырдьык айар үлэҥ сүүрбэ сыла өрөгөйдөөх ыла туолбутунан иитиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ уонна то эн билэҕин мин Аранчыкаан ансамблы төрүттээбит бу ансамбльга оттон тыһыынча сэттэ үс сүүрбэ сэттэ оҕону дьарыктаан үҥкүүһүт кынаттаан бу туйахпын хатарар сүүрбэччэ үҥкүүһүттэр бааллар билигин дипломированный хореограф оҕолор бу тугуччаан обраһын оттон бу 35 сыл тухары арыйан кэлбит оҕолор аттарыттан эниэхэ бу сэмэй бэлэхпин уунарбын көҥүллээ Хөптө. Уонна буоллаҕына то бу дьикти баҕайытык кэллибит бу көрсүһүүгэ. Уонна буоллаҕынан туох баар бу ити кэпсээти дии. Мин наһаа даҕаны астыммытым бу хаха иригэр. Ити тоҕуһун тоҕуһун сылларга чэ тоҕуһун алта сыллаах бастаан тахсыбытым диэтиҥ дии. Ол хаҕаны мин куоракка олорор этим. 92 сыллаахха дойдубуттан манна көһөн кэлэн 33 оскуолаҕа учуталлаабытым. Ол учуталлыыһырыттахпытына, дьэ бу биһиги сахабыт эстрадатыгар наһаа даҕаны кэрэ, наһаа даҕаны просто нарын намчы, дьэ наконец-то по всем стандартам эппиэттиир ырыаһыт тахсыбыт эбит диэн бэйэм культура үлэһитэ буоларым быһыытынан наһаа үчүгэй планканы туппут кыыс баар буолбут эбит диэн. Онтон өссө хоту оройуонтан төрүттээх ус той көһүртэн төрүттээх тикси кыыһа диэн туохтаабыттара уронна дьэ а бастакы жола быдьаһа курдук палаччы дьэ бу били кассетатынан тыла охсон ол хаҕана 33 школаҕа үҥкүүлүүр оҕолор бар дьолох ити саас кэллэ диэн ырыаҕынан үҥкүү. туруоран, онон выступайдан, просто наһаа үчүгэй олох туох маннык киирбитэ. Оҕолорбор эҥин барытыгар ол разминканы эҥин барытын сайынар ытынан ыытар этим. Онтон ол кэнниттэн оҕолор наһаа таптыыр буо. Дэлэҕэ даҕаны оттон холобура мин бэйэм оҕом ыал буолар дьоро киэһэтигэр тамада кэлэн Дмитрий Ядрихинскай ыйытар бу ханнык ырыаһыт истиэҕин баҕарар биһи невестабыт диэбитигэр Сайына диэн. Көр оннук просто оҕолор таптыыр, сүгүрүйэр, наһаа талааннаах. Кырдьык биһиги оттон дэлэҕэ бу дойдубар 99 сыллаахха төннөн тиийбитим, хетте хылбы 33 оскуолаҕа үлэлээн баран, ол онно тиийэн бараммын дьэ кырдьык бу Сахам сирин саамай чаҕылхай, бастыҥ ырыаһыттара диэбит дьоннорбун барыларын ыҥыртыыр этим. Бу ким Сайына 99 сыллаахха онтон кэлбитэ да, онтон Антоннаах кэлбиттэрэ. 2000 сыллаахха. Ити курдук дьэ бу Өлөөҥҥө уопсайынан бу дойдубар маннык чаҕылхай холобур биэрэр саха чаҕылхай ырыаһыттара кэлэн кытталларын маннык ситиһэр этим. Бу бүгүн биһиэхэ сөп Дьааҥы улууһуттан кэлэн олорор биһиги тыкмааны ыалдьыппыт Саргылана Семеновна Слепцова Хатын Кылаан диэн аатынан биллэр олоҥхоһут, ырыаһыт, баһаалыста. Бастатан туран этиэхпин баҕарабын сааскы ылааҥҥа сырдык күнүнэн айыы санаалаах, амарах санаалаах биһиги дьоннорбут Сахам сирин араас улууһуттан сылдьар уонна бу ырыаны көрөр, истэр дьоҥҥо уонна биллэн турар бүгүҥҥү сырдык ылааҥҥа күҥҥэ Сайыынабыт бу чаҕылхай бэйэтэ даҕаны сандаара сылдьар кэрэ аҥарбыт бүгүҥҥү дьоро киэҕэ барыбытын бу түмэн биһигини үөрдэ-көтүтэ олороро олус үчүгэй диэммин этиэхпин баҕарабын. Уонна Сайыынаны мин элбэхтик бастаан көрөр этим. Билэп кэйири тоҕуону сылларга саха ырыатыгар, эстрадатыгар аан бастаан бу кыдьык поп ырыанан биллэр, ол иһин тэтимнээх ырыа дэнэр итиһэп. Онно дьэ олус күүстээхтик ыллаан Сайыына бэйэтин миэстэтин булан, үөрэ, үөр, дьону үөрдэн көтүтэн, үйэлээх ырыаһыт диэхпин баҕарабын мин кинини. Уостан түспэт ырыалардаах кыыс. Хорох ырыалар кыдьык наачойдук ылланаллар, аҕыйах түгэҥҥэ уонна умнуллан хаалаллар. Онтон Сайыына ыллаабыт ырыатын саха бу сирин араас муннуктарыгар улахан үөрүүлээх тэрээһиннэргэ ыллаан да көрөллөр, үҥкүүлээн да көрөллөр. Ол кини ырыатынан доҕуһуолланан. Ол иһин мин Сайынаҕа өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, кынаккын өссө үөһэ көтүтэн, өссө үөһэ бараргар диэммин баҕарабын. Мин Дьааҥыга 2006 сыллаахтан билэбин Сайынаны кытта элбэх фестивалларга уонна кэнсиэрдэргэ ыллаан алтыһар этибит. Ол быыһыгар биллэн турар кини күн бүгүнүгэр диэри мастер-класс диэн бу нууччалыы этэллэр, мастер-класс биэрэр. Ону ол түгэҥҥэ аҕыйах мүнүүтэҕэ маннык гынаҕа хайдаҕый, ити ырыаны маннык иэҕэтэн ыллаатаха хайдаҕый диэн эмиэ ыйытабын. Ону наһаа худургутук, хүрдээчүйдүк тиийимтиэ гына эһиэхэ баһааран биэрэр холобура һэп. Сайына биһиэхэ дьааҥыга хылаайа кэлэр. Ол иһин буллаҕына өссө даҕаны дьааҥытын умнубатын диэммин мин киниэхэ кылгастык биир куплеттаах ырыаны ыллаан эйитиннэриэхпин баҕарабын. Ону бука баалса тулуйан истэргитигэр. Алтай тумарык тымныылаах Күн киирбэт күндэлэс сайыннаах Мэлдьитин инники дьулуурдаах Үлэттэн дьолломмут дьоннордоох Сир байдах дьаҥыбыт Сир ахсын билиннин кэхтибэт кэскилбит көх саасты чэлгийдин. Буор кутуҥ бураллыбатын, салгын кутун салыйбатын, ийэ кутуҥ эмчирээбэтин. Сир симэҕинэн сирлэйдин, киһи кэрэтинэн эрэ киэркэйдин. Дом. Саргылана Слепцова хатан кылаан барҕа махтал буолуохтун. Дьэ, сайыны доҕотторун, бэйэҥ курдук эмиэ дьалта сүрдээх талааннаах дьоннор унутта оло айылҕаттан этэргэ дылы аһаҕас, киһилии майгылаах наһааччы киһи эрэ үөрэр. Барҕа махтал. Сөбүнуттан биһи бүгүн биһиги биэриибитин бу Здравствуй, Якутск диэн ырыаҕынан хаҕалаабыппыт. Бу ырыабыт сүүрбэ сыла диэбиттибит номнуо. Оттон биллэн турар бу эн үлэлииргэр, айар үлэҕэр бу биһиги олохтоох куорат дьаһалтатын кытта эмиэ тэҥҥэ ыкса үлэлиир. Биһиэхэ Лариса Константиновна кэлэн олорор. Баһаалыста. Сайын айтан аһарбытын курдук. Якутск 97 диэн эстраднай ырыа күрэҕин урут ааспыт үйэ бүтүүтүгэр ыытыллар, икки тыһыынчаҕа дылы ыытыллан кэлбитэ ол күрэххэ. Онно Катя кэлэн ДК Гагарина урукку эргэ дьиэтигэр кэлэн ыллаан, Галина Кривошапка председателлээх улахан састааптаах жюригэ кини гран-при буолбута. Онтон ыла дьэ бу кини Онтон ыла дьэ олох ырыаһы быһыытын көтөн. Кини сулуһа онтон чаҕылыйан, онтон сулус буолан өрө көттөҕө дьэ. Уонна саамай оттон биллэр ырыата «Здравствуй, Якутск» бу сүрбэ сыл устатын тухары биһиэхэ хас биирдиибитигэр куорат олохтоохторугар гимн курдук ити ырыаны билбэт оҕо да суох, оҕонньор да суох диэбит курдук. Онон урут даже самолекка олордоххуна самолеттан били Дьокуускай куоракка түһэргэ «Здравствуй, Якутск» наар ырыата ылланар этэ биир кэмҥэ. Уонна бу культура эйгэтигэр наһаа элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Бу Надежда Прокопьевна эппитин курдук, оттон биһи наар тэрээһиннэринэн олорор дьон буоллахпыт дии. Онно барытыгар сайыны кэлэн наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр, кулук күүс көмө буолар. Бэйэбитигэр ыҥырдахпыт хаан дакаастан ылбат дьоммут биһи киниттэн. Оннуттан ырыаһыт быһыытынан сорох ырыаһыттар хаппырыс син соҕус буолаллар. Онно 2 кыллааххыт этэ да юбилей куорат дьахайда улахан юбилейа буолбута. Ол онно Катяны кып-кыра киһини үөһэ бай вышкаҕа тахсыбытым. Здравствуй. 97 ылтын да. Ну, ки хайдар маннык хайыр били куттун бир куттанар булаан жол вышка туга да хуох эгин диэбит курдук. Итинник даже итинник били кутталаах бай тохтарга кытары кыт хуох эгин хуох мин тахбаппын эгин диэн ол миин көрүөхтөрө хуох оччарааххан эгин диэн тыл эти хуох боллаа дьону. Эт тахсаҕын бүттэ тахса кэлэҕин бүттэ кэлэр. Оннук эмиэ туохтаах уонна кини маннык айар үлэтин холобур кэтээн көрөр буоллахха биһи кини постоянно харахпыт далгар сылдьар буоллаа дьи ону ырыһыт эрэ буолбакка бу хоту ырыалары эрэ таһаарбакка хоту норуоттар ырыаларын матыыптарын эрэ таһаарбакка кини өссө атын өттүнэн аныгы сайдыылаах киһи диэн өйдөбүл баар дии. Аныгы сайдыылаах киһи бу бары өттүттэн сайдыылаах буоларыгар хайда эрэ кэнники туруулаһан үлэлиир диэхпин баарабын. Ол курдук кини биллэр художниктары Москваттан ыҥыран аҕалан курстары ыыппыта. Мин онно бэйэм сылдьыбытым. Икки чаас иһигэр эмиэ уруһуйдуур буолбутум. Кини онно хайда эрэ дьикти баайытык онно кэлэн наһаа үчүгэйдик кэпсиирсэ, ону мин саныыбын бу кини артыыс быһыытынан бэйэтэ элбэхтик онно маннык тэрээһиннэргэ сылдьар, элбэхтик ыллыыр-туойар, өссө ол хоту норуоттар ырыаларын өссө үөһэ таһаарар, бэйэтин үлэтэ элбэх, ону таһынан өссө дьоннорго бу хайа эрэ өттүнтэн бары өттүнэн сайдыылаах, бары өттүнэн дьоҕурдарын сайыннарар, атын-атын маннык хайысханнан туох эрэ үлэни ыытар. Сөп. Аны бу үлэтигэр улахан кини поддержката суох, холобура помещение арендатын помещениета, онтукайа мантыкай барытын бэйэтэ уйунар уонна Адьаккай олох маны кирбиилээхтик, кимиилээхтик үлэлээн иһэ. Мин холобура учу ол помещение ол туохха наадалаайын диэм этэ буоллаа дьэ холобура. Хауах кини барытын ылсан иһэр ол ылсыбыта барыта наһаа чаҕылхайдык уонна наһаа үчүгэйдик ааһарыттан мин бэйэм биир бэйэм олох наһаа астынабын. Осунан бile айар талааннаах дьоннор эйгэлэригэр сылдьар буоламмын сан таҥара курдук көрөбүн оннук дьоннор уонна биһиги бу маннык дьаһалтаҕа үлэлии сылдьар дьоннор бары өттүттэн хайаан даҕаны өйөбүллээх уонна хайаан даҕаны өйдүүр буолуохтаахпыт дии саныыбын маннык Ырыа бөҕөтө бар. Киһи барытын ыллым баар курдук. Харыста тапталгын диэн мин дьүөгэм суруйбута. Ирина Неустроева саҥа ырыаҕа кыттыбыта. Онно бу саҥа ырыа күрэххэ бүтэһик концерттарыгар финальный концертка иккиэн тахсан гитаранан ыллаабыт кини ырыатын. Ону бу кини ырыаны бэлэхтээбитэр махтанабын. Харыста тапталгын. Ырыаттан олох эн олоҕун отта аргыһа буллар. Ити холобур ханарҕаабыт, хомойбут түгэҥэр инник синтезаторга кэлэҥҥин инник оонньоотун доттон уоскуйар киһи уоскуйуох курдук. Мин музыкант буоларым быһыытынан махтанабын төрөппүттэрбэр. Тоҕо диэтэххэ, кини миигин музыкальнай школа биэрбэтэхтэрэ эбитэ буоллар. Мин билбэппин хайдах бу таһарарым эбитэ буоллар. Бэйэм энергиябын диэххэ дуу хайдах дуу. Тоҕо диэтэххэ туох баар араас түгэннэргэ үөрүү буоллун, хомолто буоллун ырыанан бу музыка көмөлөһөр киһиэхэ. Онон бу баран ыллаатын, студия баран уһуллар буоллаххына хаама дьоллоох түгэн буолар. Тоҕо диэтэххэ киһи ыллаатаҕына барыта умнуллан хаалар. Ол гынан баран тугу эрэ үчүгэй ылыхан баардаххына эмиэ ол кэлэр. Тугу туох эрэ хомолтолоох буоллаҕына ол хотуллан хаалар. Ол иһин кытаатан элбэхтик ыллаан диэхпин баарабын. Сөп оттон биһиги биэриибит арый даҕаны түмүгэр кэлэн эрэр сайын. Онон мин биллэн турар оттон миигин сэргэ көрөөччүлэр эмиэ эн тус олоххун билиэхтэрин баҕараллар. Сотору сиэним үс сааһын туолар. Марк Юрьевич. Сөп. Тапталлаах бэйэм уолум диэхпин баҕарабын. Ол иһин уола оҕотох кыыстаах буоллаҕым дии. Ол иһин ханаабар биһиэхэ биһи дьиэ кэргэн барыта кыргыттар. Ол иһин уол кэлбитэ олус күндү дии саныыбын. Эдьиийбэр эмиэ уол сиэн кэлбитэ наһаа үчүгэй. Биһиэхэ кыра уолаттардаахпыт. Биһи таптыыр оҕолорбут, онно биһиги инникибит дии саныыбын. Оттон айар куттаах киһиэхэ бу уол күүтүүлээх кэтэһилээх уол сиэн кэлбит отто айар үлэҕэр эмиэ дьайбыт олтуора киниэхэ аналлаах ырыа баар буолуо. Ырыа кэлэр гынан баран мин бэйэм учуутал буолар быһыытынан уопсайынан хайда эрэ кыыспыт кытта элбэхтик дьарыктанааччыбын кыра дээнэ онто хомойуох иһин үс сааһын туолбутун кэннэ гастролга баран хааллаам дии кини үс сааһыгар наһаа элбэҕи билэр этэ атын оҕоттоор. Билин сиэним Аата кими кыыһын? Ньургуяна. Онтон гастролга баран хаалан артыыс идэтин оттон ылан диэххэ да дьиэҕэр олорбоккун. Курутун гастролга сылдьаан дьиэҕэр кэлэн аҕыйах күн хонон баран эмиэ салгыы баран хаалаан ол иһин билигин сиэммэр таһаарабын быһылаах. Сиэним буллаана икки сааһыгар алфавиты бартын билэр, цифраны бартын билэр. Мин санаабар үрдээх таланнах киһи быһылаах олох улаатара буолуо дии саныыбын. Сөп. Ото билигин кыыһыҥ Ньургуяна Москваҕа олорор. Би Москваҕа эмиэ саҥа идэҕэ үөрэнэ сылдьар. Сайына бу олох омуктуу хуруктаах компакт диск тутан олоробун, альбом. Дьэ бу маны кэпсээрэ баһаалыста уонна инники былааннарын туһунан айар үлэҥ. Боттон манна тахсыбатах чуолкайа бу ханна Боттон миигин элбэх баай доҕотторум, билбэт да дьонум ыйыталлар туоттах элбэхтик Канадаҕа бараан кэлээн дииллэр. Онно олороҕун да хайдах да диэн ыйытааччылар эмиэ бааллар. Киһи туохха эрэ хаҥаҕа үөрэнэр буоллаҕына, элбэҕи ситиһиэн баҕарар буоллаҕына, мин санаабар, ханна баар олороро олох кини ханна баар олоруон сөп. Москва буоллун, Америка буоллун, Бразилия буоллун. Ол гынан баран эн бэйэн Сахан сирин культуратын, Сахан сирин бу ырыаларын таһарар буоллаххына, мин санаабар олох суолталаах дьыала. Ол иһин мин бу Канадаҕа сылдьаммын үчүгэй баай продюсердары кытта билсэммин, уже үһүс альбоммун билин тахсан хотур кэминэн манна Дьокуускайга үһүс альбомум кэлээри сылдьар. Онно туох баар биһиги ырыаларбыт барыта киирбиттэрэ. Биһиги омук тылынан ол иһин буоллаҕына бу Songs of Gaia диэн хаҥа проектаахпыт. Ото үс сыл буолла, хаҥа буолуо да. Ол аата «Песня духа земли» диэн. Бу манна бу мин учууталларым үлэлэрэ эмиэ бу киирэр. Кинилэр туох баар сүбэлэрэ-амалара барыта манна түмүллэн киирэн бу альбом Канадаҕа номинант буолбута. Музыкальная премия первых наций Канады диэн. Ону ол кыһыл красная дорожканан хаампытым. Онно Россия аатын көмүскээбитим. Онтон былырын эмиэ Бразилия бараһыдьан туох аан дойдутаа норуоттар оонньууларыгар, спортивнай оонньууларыгар кыттаммын эмиэ Россияттан соҕотох баран кыттан кэлбитим. Ити курдук Канадаҕа эмиэ хайын эмиэ оонньуулар буолаллар. Ити курдук эн бу маннык бэйэн репертуаргынан эстрада ырыалара буолбатах. Киһи омук сирэ таста даҕаны хомустуугун, тойуктуугун, оһуохайдыгын, һээдьэлиигин уонна көстүүмҥүнэн барытын туох баар бэйэҕинэн барытын таҕыстын даҕаны эн барыта эн бартын көрдөрөҕүн бэйэн сиргин, бэйэн дойдугун ол ата улахан эппиэтинэстээх үлэ дии саныыбын. Ону мин ону үлэлиирбин олус диэн сөбүлүүбүн. Мин санаабар ол инникилээх уонна ол миэнэ дии саныыбын. Ол иһин ол онно элбэхтик өссө үлэлиэм диэн эрэнэбин уонна барыта хаҥардыы саҕаланан эрэр дии саныыбын. Ситиһиилэри баҕарабыт эйиэхэ. Онон бу сири дойдуну, аан дойдуну кэрийбит киһитэн итэхпин баҕарам. Саамай сөбүлээбит дойдуҥ ханныгый? Канада. Канада. Ол тухары Канада. Ол тухары Канада. Сөп. Чэ, оннуттан олох кылгас ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Этэргэ психологическай булун сөп. Чэ, киһи быһыытынан майгыга бэйэҕэр туох өрүтү сөбүлээбэккиний? Хатан хынньаммаппын. Олох хатан хынньамакы мэлдьи олох үлэ үһүгэн Мин үлэм, мин олоҕум. Сөп. Оттон бэйэҕэр сөбүлүүр хаачыстыба? Сөбүлүүр диэ. Оттон үлэһиппин быһылаах. Онна билигин саҥаттан саҥаны арыйар чүбэйбит. Бэйэҕэр тугу эрэ саҥаны арыйар. Мин холобур атылаан да көрбүтүм урут. Тугу эрэ хоту аты ыытар этим. Халбаһыы ол араас били хоту ас суох буолла. Эдьиийбэр нар атыынан кепка кэтэн баран оптовый базаларга сүүрэн аты атлаһааччыбын. Оннукка эмиэ холонон көрбүтүм. Онтон былааттар атлыыр этим, өссө холобур билин кэнники кэмҥэ айар сыантар арыйаммын дьэ уоскуйдум быһылаах. Тоҕо диэтэххэ дьоҥҥо омук тыла мин үөрэтиэхпин баҕарабын, мин уруһуйдуохпун баҕарабын, мин ыллыахпын баҕарабын, мин тугу баҕарарбын дьоҥҥо эмиэ холобур билсиһиннэрэбин уонна кэпсиибин. Ону Ону салайарбыттан, холобур бу маны тэрийэрбиттэн олус диэн астына сылдьабын. Сэ уонатын билиэхпитин баҕарабыт, биһиги сөбүлүүр ырыаһыппыт Сайыына ыра санаата, баҕа санаата тугуй? Ой, баҕа санаата диэ. Уһун дьоллоох олоҕу. Баҕа санаан туолуохтун биһи баҕара хаалабыт. Уонна то бүгүҥҥү көрсүһүүнү биллэн турар биһиги эмиэ ырыанан түмүктүөххэйин. Саас барыта уһуктар. Ол иһин эһиги олоххут эмиэ барта манна киэркэйдин. Нуктан баран нуктаннар, тиритиҥэр тыккардылар. Күнтэн күлүм кулахсаннар, дьирибини оонньоотулар. Манны күтүө сааскы киэһэ ньургуһунна үргү тахсыр. Сарыл сирбэт үрүҥ түүнэ биһигинниин тэҥҥэ хаамсыам. Манны күтүө сааскы киэһэ ньургуһунна үргү тахсыр. Сарыл сирбэт үрүҥ түүнэ Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха сараратын ылбаҕай ырыаһыта Саина ыалдьыттаата. Оттон эһигини кытта көрсүһүүнү кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.